បាទសួស្តីបងប្អូនទាំងអស់គ្នាថ្ងៃនេះខ្ញុំមានវីដេអូមួយដែលនឹងចែករំលែកដល់បងប្អូនពីសាលា Camp School បាទហើយនេះគឺចំណុចពិសេសដែលនឹងបញ្ញាក់អារម្មណ៍ដល់បងប្អូនថាការងារដែលយើងត្រូវឆែកមុនពេលចាក់បេតុងបាទអញ្ចឹងនេះការងារដែលវិស្វករត្រូវឆែកណាសម្រាប់ក្នុងក្បាត់ណាមុនពេលយើងចាក់បេតុងបាទទីមួយបងប្អូនអ្វីដែលត្រូវឆែកគឺឆែកប្លង់មកណាឲ្យយើងយល់ប្លង់មកតើប្លង់នឹងវាយ៉ាងម៉េចណាបាទឆ្នាំតូចឆ្នាំធំយ៉ាងម៉េចហើយឆ្នាំវាកាត់គ្នាយ៉ាងម៉េចណាបាទទីពីរបងប្អូនឆែកបេតុងសម្អាតបាត់ឆ្នាំណាយើងហៅលីតខនក្រីតហ្នឹងតើលីតហ្នឹងវាស្មើអត់ឬក៏មានបែកបាក់ឬក៏មានបហោងអីអត់ណាបាទទី3បងប្អូនឆែកដៃធ្នឹមនិងដៃកងណាបាទហើយដៃធ្នឹមដៃកងបងប្អូនឆែកគេឆែកនេះដៃធ្នឹមនិងដៃមេបងប្អូនឆែកមុខកាត់ដៃមកណាដៃយើង20លីឬក៏18លីអញ្ចឹងណាប្រហែលដើមឆែកអញ្ចឹងមកណាហើយនឹងដៃកងដៃកងយើង8លី10លីឬក៏ដៃប្រមាណនេះហើយ spacing ប្រហែលម៉ានណាបាទហើយក្នុងមួយឆ្នាំប្រើដៃប្រមាណដៃបាទដៃកងណាមក span ណាបាទប្រព័ន្ធឆែកច្បាស់មកណាតោះមកយើងឆែកពុំណាឆែកពុំយើងរឹងមាំអត់បាទតោះមកទៀតយើងឆែក level ដែលត្រូវចាក់បេតុងណាអានេះសំខាន់ណាបើសិននេះបងប្អូនកំណត់ level ចាក់បេតុងអត់បានទេចាក់ធ្នឹមហើយគឺខ្ពស់ទៀតខ្ពស់ទៀតយើងពិបាកបន្តការងារថ្ងៃក្រោយទៀតណាបាទបាទឥឡូវបងប្អូនចូលទៅមើលរូបភាពតិចទៅខ្ញុំនឹងបញ្យល់បន្តឲ្យស្រួលយល់ផងណាបាទនេះបងប្អូនឥឡូវខ្ញុំមើលឧទាហរណ៍ការងារឆែកដែកណានេះបងប្អូនឆែកដែកមកតើដែកមេយើងប្រហែលដើមខាងក្រោមនេះនេះដែកមេយើង3ដែកសុបយើង3ដែរមកណាបាទនេះដាក់ខាងលើអញ្ចឹងដែរយើងមើលតាមប្លង់មកឆែកមកច្បាស់មកណាបាទប្លង់យ៉ាងម៉េចយើងរត់ចឹងមកណាបាទនេះចាំមកនេះដៃមេ3ដៃសុប2ទៀត5ណាបាទខាងក្រោមដៃសុប3បាទអញ្ចឹងបងប្អូនមើលតាមប្លង់មកច្បាស់មកហើយយឺមកដូចជាងធ្វើជាស្ដាយនឹងត្រូវគ្នាអត់បាទហើយដៃកងយើងបងប្អូនមើលទៅខាងនេះរៀងញឹកទៅទៅណាញឹកនឹងញឹកប្រហែលដើមហើយកម្រិតប្រហែល1ណាហើយដៃប្រភេទដៃគេណាដៃប្រហែលលីបាទហើយខាងកដាលនេះវើបាទចាំមកបងប្អូនឆែកមកបាទតោះមកឆែកបាតលីននេះណាបាទនេះបើសិនជាលីននេះឡប់ឡាយនេះអត់ស្មើគ្នាណាអញ្ចឹងបងប្អូនក៏បាំងពុំនេះអត់ស្មើដែរនឹងមានបហោងបាទអញ្ចឹងត្រូវឆែកទាំងអស់គ្រប់ការងារណាបាទតោះមកទៀតបងប្អូនឆែកពុំណានេះតាពុំគាត់ត្រង់អត់ហើយចិត្តអត់ធ្វើបានស្មើរឹងមាំល្អអត់ហើយគាត់បានបတ်ជើងក្រោមនេះល្អអត់ណាបាទអានេះយើងទៅឆែកណាបាទតោះបងប្អូនឆែកទៀតនេះកំណត់ level ចាក់បេតុងអានេះសំខាន់ណាបាទនេះបងប្អូនត្រូវចេះប្រើម៉ាស៊ីន level ណាបើអត់ចេះប្រើយើងឲ្យខាង survey ធ្វើឲ្យទៅណាយើងវាយកន្លែងនេះត្រូវចាក់បេតុងវាយទៅគូលើក្តារហ្នឹងមកឲ្យជាងដឹងថាបេតុងយើងជាប់ត្រឹមហ្នឹងណាបាទប៉ុន្តែកន្លែងនេះខ្ញុំអត់បាច់ចាំបាច់ទៅទេដោយសារលីនខ្ញុំស្មើណាលីនស្មើទៅពុំខ្ញុំស្មើល្អខ្ញុំចាក់មកពេញពុំនោះត្រូវហើយបាទអញ្ចឹងនេះជា sub stop វាដែលយើងឆែកមុនពេលចាក់បេតុងបុតណាបាទអញ្ចឹងអ្វីត្រូវការលម្អិតគឺប្លង់ក្នុងប្រវត្តិបាទសម្រាប់ការងារហ្នឹងអញ្ចឹងនេះគ្រាន់ជាវីដេអូខ្លីៗដែលចែករំលែកណាបងប្អូនបើសិនជាបងប្អូនមើលទៅឆ្ងល់យើងអាច comment សួរតាមខាងក្រោមបានណាបាទអរគុណលីលីបាទសួស្តីបងប្អូនទាំងអស់គ្នាពីសាលា Camp School មានខុសមួយដែលនឹងត្រៀមចាយរំលែកដល់បងប្អូនគឺ Site Engineer ណានៅក្នុងខុសនេះយើងរៀនតាមរយៈវីដេអូបាទយើងអាចរៀននៅផ្ទះយើងរៀនតាមកន្លែងណាក៏បានដែរឌីជីថលណាបាទយើងរៀនតាមរយៈវីដេអូបាទអញ្ចឹងនៅក្នុង Site Engineer នេះតើ Site Engineer ហ្នឹងគាត់ត្រូវធ្វើអ្វីខ្លះត្រូវធ្វើការងារអីខ្លះនៅការដ្ឋានបាទហើយនឹងគាត់ត្រូវចេះការងារអីខ្លះបាទអញ្ចឹងនៅក្នុងវគ្គនេះយើងនឹងមានបរិញ្ញាយើងបរិញ្ញាយើងចែកម្លេចបទពិសោធន៍របស់យើងពាក់ព័ន្ធនឹងការងារការឋានណាការងារសាយជំនាញបាទអញ្ចឹងយើងបែងចែកជា5 item ធំធំណាទី1ណា item ទី1គឺគ្រប់គងនិងរៀបចំការឋានណា
hay tí pí thấm cứ cái nghĩa kìa một cùng đó cho nó chỉ bấy cái nghĩa xa phá xe càng đó tí bốn cái nghĩa ở mình phí đó tí phám kẹo quán nâng ai cái xa mà chứ nốn kẹo quán nâng ọc phí á và chấm phám miết tí ca thông thông đi vì khâu cái đồ đó tớ lưu cái nghĩa xài dân đi hơi đó và chấm hơi nhưng nâng châu từ anh chơi lúc ạch là một ổn mà ta chết đồng bày khi dân châu lắc ta mùi mùi việc bàn chạy dọc hình dạng bà nhá là phần này thì mùi đó cứ quật cúng đang nghiệp chọn cả thàn nó không đi dương nâng dự bài chạy chi buồn đồng lạc ca đó anh ta nghe nghiệp chọn cả thàn tập bầu dương nghiệp buồn đồng lạc ca thì mùi cứ dương gặp mặt tí tăng nâng qua về nhà kia đó và dương gặp mặt tí tăng mất hà kia dương nơi tí tăng nà mối nền tây dương và hay dương qua về nhà rộ ạ và kia mất thì phía dương tập trình chung xong với đại châu đó và có phía dương thôi là bỏ phía ấy cái nó tí trăng cho nó dễ như hỏi mà dương đặt lại bàn châu ba đó nè và tập mất càng như tập lưu đó thì cực có một đại tập mê đó đại tập mê mà anh kì xin đi mê là bây pra pra nâng riêng chấm bàn đá nhóm đó tập chân phía càng tháng là nâng rộng đó tập liếng đó bởi vì tập liền liền mặc lăng thì tới tập đoạn bình cả tháng đấy thì thưa cả đi chẳng gì điệp cho một quần và tập chạy nhé mà càng nghe tập lớn nó dương tới thua từ bốn một và tới thua từ bốn điệp ai đó tập lớn anh mình tập lớn càng nghe ấy tiết anh ta đi đó rồi dương tới cả tập lớn đó và tập một tiết điệp chấm cả tháng miền độ bóng miền càng nghe sầm át mà cái như sma nó dùng mới tới tay gặp sma dùng chu chai sma máu và hay miền tây chư ấy tam cả tháng dưỡng như cây được chư chân máu đó rồi và dùng thôi dùng tang dùng thôi cứ ấy việc bạn và chân miền tây đa ấy cái này na dùng phải chạy máu lại nạp lời đá và lại nạp lời đá cái này nạp lời bò la nằm bay đập về vạn trình châu và chạy cầm co office hay là một tổ chức một tổ chức khác nữa và hay anh đi chụp này chụp mối á, cột cũng đang điệp trong cả thàn. Đặc biệt chụp này chụp phí, cứ càng như kêu một cung á, dương châu càng như kêu một cung. Chúng ta dương chỉ bị sạc có càng như kêu một cung, dương ta chạy chạy lại. Hơi càng như kêu một cung miệng này lại nữa. Cho nên không biết riêng đi dương đang chạy đây bằng phong ở này, vì càng như kêu một cung động ngọt máu á, là vì bây giờ bàn cái sập bìa rồi lấy càng như kêu một cung như tay nữa và. Bạn chân và tìm mối đi càng nghe khu cứ đó không còn chẳng khu cứ dường chỉ biết và có dường chai dần mấy và dường chai dần mấy dường phân định càng nghe lắm có mấy vừa dường tàng dường tàng được nghe tại dường không sắp với càng vừa dường tàng dường vừa dần mấy dường chai dần mấy trời đó và tập mối càng nghe dùng lực xí cứ càng nghe co rồi xó nó càng nghe đầy đó càng nghe chọn con lo đó ta càng nghe nó dường vừa dần mấy và thì chúng ta chỉ bốn tí cứ càng nhiều thân nóng nó càng nhiều phong xe cho anh trọn đầy và chúng ta ở càng nhiều sơ sò nó càng nhiều sơ sò ta dùng tới chạy ít lắm dùng ở phần đập ít lắm không nhiều điều gì bị sọ có cả tháng và chúng ta cứ càng nhiều thân nóng nó phong xe tạm cho anh bốn á chúng ta thân nóng nó phong xe tạm cho anh dùng dây tạm cho anh tới cho anh xe chứ vì càng nhiều về scope video được như thế nè thì gọi viết càng như chật đà và càng như chật đà chẳng nắng chia càng như kêu cùng bỏ kia có đó mình chật đà mình nằm lòng xe mình là so mình nằm cổ vắt lòng xe chọn tọa đây mình có là so mình càng như đây mình càng như trường ta mình cứ khuôn đó và phần nắng dường dồi càng như phần nắng chứng ai cũng càng như mình sợ có cả than và nói đó và bây giờ nó chị bấy cứ càng như Aztec sao phải sẽ cảm ơn vốn càng như Aztec hay là việc chạy càng như và hơi dư nâng đó nghe nghe học nên là bắt sáu hay nó chạy thì vừa cá một chân luôn phía tràn á rồi chia càng nghe điệp bắt nữa điệp bắt tay gì thôi giờ mấy càng nghe bầu chân thôi giờ mấy và càng nghe điệp làm phó càng nghe trà cà rô đó càng nghe bị đán càng nghe thuyền ôi và tay dừng chạy dần mấy hay dừng đắp lon càng nghe cả thàn dần mấy chứ cho nó đi bốn cứ càng nghe âm phí đó mechanic electric hay là làm bình và chúng cho nó ấy cứ càng nhiều khi xử lý đó và càng nhiều càng nhiều khi xử lý ta sai engineer còn chạy được càng nhiều lắm và
hay ca nghiệp sinh lý chế ca nghiệp ăn stock tự cấp khoa ca nghiệp bộ phận nội tiêu tự cấp khoa ca nghiệp bộ phận tự sát ca nghiệp bộ phận tự liên đấy chẳng như này non bộ phận nội tầng ca nghiệp ở một phía đấy nó bởi như chú chạy khi qua co ở một phía đấy đấy và thì ca nghiệp sầm khánh trong cái đó cứ ca nghiệp kêu phổ cứ ca nghiệp ai xa đấy cứ ca nghiệp ai xa đấy ai xa về phần những ca nghiệp dư đấy thầm đã dư thôi từ ca nghiệp này dư thôi ca nghiệp sạch tách ca nghiệp kêu một cung ca nghiệp ở một phía đấy chẳng bao giờ ở thôi ai xa thế là tâm ta ca nghiệp dư nắng cái sai đoạn là đi mùi đi vi tiết nè nếu chạm bạch miền ảnh xa rồi tôi score vô ca nghe được ổn nếu không có vì ổn nữa và cho nên không ảnh xa như nên chạy bệnh bóng phố thì mỗi cứ biết là sống chạy ca nghe nên cài nồng rời đó nóng miền đất nó về đây dừng ổ thông chạy ổ thông một về chạy bệnh tổng chẳng dừng sẽ xe phía dừng máu phố máu đồng bệnh chạy từ đồng bệnh cô đợi con sẵn qua nhà kia chẳng còn một mưa máu còn chạy mà càng nghe sẽ khác từ cái càng nghe khác từ số lần vĩnh chẳng như vừa làm cột nốt mới dương ai chạm vào trong cho ai chạy vào tội tôi tuyệt vãn đó chẳng á và nó chạy cái xa nó cũng mọi dương vừa rất ở miền ảnh xa khi thay dương khóc nó và miền ảnh xa thì nghe tôi có ở khí năng đầy kì nó mới chết biết thôi và tôi miếng bằng bọc lực nó chẳng được không đến những miền phòng nó bây bộ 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 ca nghe dân được cả tháng miền trường cả một con miền bị sọt con miền miền cài cho tới nè và thì phía xa sông tụi tốt xong rạp ca nghe cài vì bị ốc chung khả năng miền xa ca nghe vì ốc có nè ca nghe thay và ô thói trẻ ô thói dơ đi bắt cho tốt đấy phía rồi cả đây rồi bây giờ riêng chạy sạch tới tạp lắm phía rồi cả đây rồi bây giờ riêng chạy sạch chạy chạy có sông cài có sông thêm trong tới lư nè rồi thọ pi rồi cái đấy rồi bây giờ tôi chơi lại nước pi rồi hà chẳng hà sập cái đấy nó cứ dương càng như video càng như thèm đó và chẳng dương sna sông tu tuột càng như nắng dương miền phò mày nó dương bài quạt của sài gòn mất đó hay cho nó đi cứ rồi biết thôi rồi bài ca đó năm nay rồi bài ca ở từ sài này chơi dương từ ở phía trước này chơi dương dương đi ca thay càng như dương thôi ban tầm an phía rồi càng nghĩ là bà nâng sống khăn càng nghĩ đi khăn tôi xa mê dưới quạt ạc thông thông mà dưới luôn quạt ạc sơ bàn màu cả thàn thế chẳng dừng dừng quạt mơ lên bài cá chẳng bông ổn đi cao ý lõ nè và thầm mê quạt dô lực bà thì mùi chết khi cho nó ở tầm nà cá từng mốc đi càng nghĩ mình thà program quá bố đó program quá cả đăng ký chọn dây thà càng nghĩ là bàn bàn phía rồi càng nghĩ là bàn phía rồi chẳng á và chúng biết bọn ai xa chả đó cho nên cứ biết là sống tinh xong vậy thằng này dương là cả tháng coi dương chết đấy nè ta vẫn càng nghe nó chia bọc chuỗi ấy thế nè phần dương chia vì sao có cả tháng coi dương tới tầng đây đó thà khi cầm mang bài bọt để bàn đấy khi cầm mang chẳng mất đó vì sao cả tháng tàu thì mà cho luôn nó cứ còn bên chuỗi ấy thì chẳng dương chỉ vì sao có cả tháng nó hay giờ chỉ là cầm mang để bàn chẳng coi dương phải chết đây thì bài bọt của mọi bạn và hai một chiếc chúng nó chỉ vì xe trong kế càng như trong cái đó cứ cá ruột vì nó càng như trong cái đó mình thăm ở bên thân trẻ ta càng như trong cái đó nó mà chắc chắc có thu cho bạn đó nó tôi thông càng như bị tàn càng như thân nắm càng như cái đầu chẳng dừng trở biên phò mùi tới dừng nè bởi này có tới ở còn đại chạy vui dừng tới càng như tôi dự bán còn ok càng như là tôi dự bán còn không ăn được dương mới dương cài đó dương cài hết còn phần được thì tới còn ok còn phụ thích như dương ngọn đó nó sung khánh càng ngày nó ngày và mọi ta dương chơi được thứ tới còn ở tu vô và nó của bà ấy đó chẳng miền yên sài yên yên miền miền sầm đất hà group group ai tham được đó hay đây bọn bọn ai đăng vì càng ngày sài yên yên ngọn đó và chẳng đi con chữ ca chạy làm lệch bọt phía sau đó bọn bọn chẳng dương chụp niệm bằng tới bạn ở cuốn vừa đi bìa